tatang ei mite ko success hai nei a tam na? Tam e. Ei mi a tole customer te kuate ei mi maw? Ei mite customer om lo ding. Bang hang ci le a tamzaw in kisem ina kipuak thei le a free a maw. Ina i customer te pen Mikangte cih dan, mivom cih dan nam Tole sushi hi zah ta i hoih zaw pen sushi duh mahmah maw le maw? Mikang, mivom, namdangte ci mai ni. Duh mahmah uh e a maw. Family time zang zo lo i cianga i supna maw? Bang khawng om in na maw? Innkuan a kimu. Ya, khangnote pen hi le bang ci ding ya. A depressed nangawn uh zong gen ngam lo hi pa e. A na ci ding maw. A nu le a pate a buai lam uh zong, a mu zong mu gige ding e, ciang a gen ngam lo, ki close lo hi pa e. Close lo. Ki close lo. Aman gentehna lawm ngai a nei nangawn zong a nu le pa tan thei lo, a lawm tan thei zaw ci dan khawng e. Ai kei le amah lawm ngai takin a kikhen. Mi gen teng um ina a tate gen um lo ai ciang a tate open nuam nawn lo ci pen tam ci tak. Ya. Hai kisa tuak ei. Zong thupi kisa lo tuak lai. Nupi papi tan tate tu a na nu le pa kipilsak in na nu le pa kam nial pai. Ya, thu hong mang nuam lo pai ci. Nu le pa ten mang. Taten mang ci. No un lai bek bek a ngaihsunsun hi teng USA ta maw, mi khangto ta ta. Nang gen bek mansa, mi zat khangto ta ci. Eng le pan tel thei lo. Tua teng a pe ei kitam i ve le. Tua e, tua lian e. Ei tam bel thei lo. What do you think the solution should be? Kei muhna bang. Tua bel pek ngai lo zong a hoih ta bang ci le tua pen maw man lua. A tang khangno tamzaw ina tua dan gen takpi e. Ei mahmah zong maw, kei mahmah zong tua dan a. Hello, your podcast pan khat veng mawk kik la lawng e tuni ina. Nungak no khat tawh keu dih ni ngei. Ina, ya, ka ngiang tu pen. Bang ci ding ya amah US pana hi Malaysia tu laitaka mai kala a om ding cin i neih ding Limitless First ai zong award night cia kipan tua dan amau tua ding ngiat a US pana ong zin hi na tua ong zin sung ina a met dok ding hi ma, a met dok ding hi na, ei la US tung pak lo ding hi ciang ina. Ina US a sangna pang khat ai kei le khangno khat i a hun zat ziau mede a daily life a kipan ta ciang ina koi dan amau sum le pai koi dan a zang kentehna ina. Hi teng bang hi le an khat ven leng pek 10 bei ai. Ringgit 10 bei. Kawlgam a pen an khat ven leng 6000 bei ka cin. A yang a ei kham lama om mai zong ina Kawlpi a omte zong ina i tot ciang a pe ei dan mah min an ne ne ding mah sa a man zah khong mah ciang a i hun zat a kipan e. Tun Malay bang pen zan nai khat nai nih pen normal ong sok mah a lem ong sok. A yang a US lama koi dan a amau zingsang nai bang za kitho mah mi kim nai bang za kilom ciang ta bang. Ta pen knowledge a hi i bo tu ta ci ding ei pau ina thei leng zong kikhia kha lo thei ding. Ai ciang a hi podcast pen US a khangno khat i nisim nuntak zia ci khat maw tua khat dong kawm ni na. Mangno mikmek khat i hi na. Ya, a min pen Mangno kici na. Facebook a pen Dim Ngai. Dim Ngai Mang. Dim Ngai Mang. Ya. Ina ko online pan kithei na. Friends of the sawt tai. Sawt ta dan lo. Ang ka ki close ni ke. Ama mem close tam bel thei lo. Ke close mahmah, ka kimel thei mahmah na pen online pan hi na nungkum sung hi na online pan a kiho ina, mai lama koi dan a kalsuan ding cia kipan maw. Tate pawl kei ka theih nop tampi tak ama kiang pan a dong ina tawta kithei tawta cin ina. Ok, thuning nong pai nawn kei ni na. Ton Huiva Zoom ah cin ima Huiva City Zoom ah i podcast ong nei to hi ni ina. Ya. Kipan to pai ni na. Hun nong piak lo na ve. Sanggam. Sanggam ci ni nge. Sanggam ci ni ma, sanggam ci ni ma. Sanggam. Sanggam ma. Ahi zong nau, ahi zong ele. Kingah koikoi. Ok. Tua le ken u khong ci nong zong. Ngah koikoi. Mel in mai sang ni. Tua le nang no US pan ni bangzah ni ang ding khia? 18 ni. 18 ni ang ding khia na. Chicago pana ka vekua, mi 12 bang phai na maw. Tua ka vekua leng khawm. Ina 20 ni ya ang tung e. 20 ni ang tung. Ya, nitak lam. Nitak sawt ve maw. US le hi teng pen ni. Ko Turkey a overlay a. Layover ka cihna. Layover. Yes. Sawt ngel lo de tua layover nai bangzah? khua sung khawng hi na. Vanleng kuan a tua zong mo hun tom ziau. Mo hun tom. No ni tam mi veu cin. Khat bek om bek kigim lua. Nuam sa lua ko vak vak nai kua cin zong thei man lo. Thei man lo. Tua lei tengah hun bangzah ngah? Ni bangzah sung om ding? Kal nih sung om ding ua, 31 ni ciah ding. 31 ni ciah ding. 20 ni hong tung, 30, ni 21. Kal nih zong hi lo pi. Yeah, not really. Ni 21. A hiang ko a ding bel nai nih, kal nih bang because nai nih bang ci kal nih bang ci la ko 18 pan pai. 18 pan ai ciah ma ya. Tua bel hi mai, hi mai. Tua leh hi teng nong tun ciangin ah, nang bang Malay pan a US a leng hi lo mah dai. Kawlgam pan a US a leng nai ciang a, Malay a leh koi dan na mu? Nop ci na sa maw, ai kei leh na muh dan khat hong gen dih ve leh. Kei bel Malay tung ngil ka tun cil a bel, I was like, I feel like home cip se. Bang ci leh. Bang, ei mi om ai ci. Ei mi dan pi ve na. Bang le tua za Asian a tam zia zong maw. Kimu ngei lo. Airport tun lian le, oh my God, ei mi dan vive. I mel i sa hong kibang maw. Ai ca mun khat dak leng ei mi tawh kibang na. Koi dan le ki mi i lungsim khat a pen Asian hi lam ci ding maw, Asia mi hi lam ci ding maw, kingai veve dan hi na hi ding e. Like namdangte, wa, kibatpih lote te om lo, i om ciang a pen a fit lo ci dan hi lo na. Ei gual ci ding maw, ei tawh kibangte tawh i om ciang a, we feel like home ci zau ni. Yeah. Ok, tun tua lai ni 20 ni hong tung ci dan, tun ni pen 23, right? Yeah, I think so. Ni le kha zong thei nawn kha nge. 23 ci leng maw, tua leh tua ni thum sungah khuahun a kipan, nek le dawn a kipan e. Tua ciangin na omna uh a kipan nop na sa lel a koi dan? Oh, ken bel maw. Deng a ka ci dan, I feel like home hi zau, like nuamsa. Mun khat pai leng pen, a lai sa zing a kipan tho leng la mi om e, sun vak leng la mi om e, nitak vak leng la mi om e. Kuamah i mu ngei lo tam bel thei lo. Ai hang a, ken bang le nop ka sak penpen hi leh, an pen mun khempeuh ah kicing maw, tua ciang a an pen lim ci taka lim hi ziau koi dan. Tang a lim sa maw? Kibang lo. Yeah. I like it. Bang le ki a taste dan zong e maw, lim zaw deuh le kilawm. Bang le bang ci ding ya. Bang le ko lam hi le pen na aksa ne lang pen sauce ci dan mah, ranch ci dan mah. Sauce om ziang tua dip in a ne hi zau. Hi tak le pen na khat lei lang pen i mangan dan a khat le nih tawh sawh hi zau lo na maw. Yang lui tem tang ci ni, tua ciang tua tang pen ki ne na bang ci ding ya. Sen an lim sa hi ding ne, tua le sen an dan lim sa hi ding ne. Nasi lemak ci dan khawng e. Thei ngei lo mah hiang an nasi lemak ci dan, pan mi ci dan, tua te bang e, hua a lam a i nek sang hi lam a lim zaw pek e. Lim zaw pek maw? Lim zaw pek, ya. Ka gen na ne maw thei keng, lim zaw pek hi zau. Khuahun e le koi ci lim na sa e, khuahun maw? Vot sa maw, lum sa maw? Gim na kisa ya cek. Kei bang maw kong pai ma mi gen dan ka zak ciang a lum lo ding a. Sa maw a hiang kong tun ciang a pen guah zu pa e. Guah zu pa in a tu ciang zong tuni zong guah zu lai e. I ciang a tu zah pi lum lo lo. Hoi bek ya kei bang a lum deih zaw a vot sa. Ya, tua i ciang kei a ding bel sem pi cip e. Ok. Tua le US khong na phawk pai ya? Ka lai phawk man ka, phawk man se ka. Hi tak a maw bang le shopping khong pai ciang zong nuam pha deuh e. Hua lam a shopping te pen bang ci ding ya. Nuam bel nuam in a, ei size ding zong om mel lo. Kei bang neu deuh ma ken kuan a, ken kuan a kei neu pen ci dan e. Ai ciang a kei a ding haksa. Haksa pian ua, like, ya, Asian market khong bel om mah e. Asian store khong bel om mah hiang a. Hi lam a pen toran, a tatan zon kei kol lo e maw. Mall khat pai leng a vek a dem. Ina, hoih thei lua, a van teu zong maw hoih thei lua e. Ina, tawm man ei ciak i lei lei kha e. Yeah. Ok, tua le. Pai tua sang ni na. Ok, Malay nung sin na val cin ei tua pen. Tua le, US na zin zaw kum bangzah i ta tun? Kei 2011 pan tung. 11 ci leng maw ta. Kum 14. Ya, kum 10. Wow. Ya, tam tai maw ta. Tam e. Kawlgam e le na phawk ya? Kawlgam maw phawk veve. Ya. Nang Kawl koi pan a US a leng, Kawlpi pan maw, kei Yangon pan, Yangon pan ba da. Na ciah khat vei khawng bek na ciah kik sawm hia le hi dan a, a le dan a bang. Ciah kik sawm, ciah kik nuam. A hiang a bang ci dia tu ta dih pen lem nai lo maw bang ci le. Ei deih za zong sum le pai zong kisam ci ni masa ta ciang a. Gamvai khawng a zong maw. Gamvai khawng a zong ei bang ciah leng zong numei lai ciah maw. Mi dan a bang le lamdang tampi tak kilamdang le zong ki a dan ding kithei lo ding e. Ciang a ciah nuam bel ciah nuam mai nge. Tua le US a pen nang koi tek a omna pen? Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Tua le tua teng a ei mi a tam hia? Tam, tam mah. Tam mah. Ya, tam mah ung e. Tua le ei mite ei tho pai toto tan ina tua le wa teng a ei mi bangzah kimu thei ding a khan man? I would say 1000 val in teh. Oh. Bang ci le, Zomi nam nih bang hi le pen tam mahmah maw, 700 bang kival thei. Cilang ya 1000 val ding. Tua nangawn mi kim pai lo i ciang maw. Mi 2000 bang om in teh tua le. Mi 700 pawi a pai le. Ya. Tua kim hi in teh. Kikaikhawm taktak le maw. Bang ci le Zomi innkuan a lut a maw lut lo. Ciang a Zomi innkuan a lut a teng si in teng bek kike. Kei bang thei kan ngei lo kei ciang maw a hiang pawi in leng pen mi tam mahmah. Ya. Tua le tua teng a te hi le, tua teng a ten amau i nuntak ni bang kisem pen? Bang nasep tam pen a? Uhamte ci ni maw, uhamten bang sem pen? I maw, kikim sa ing bang ci le, pawlkhat in a, hon khat in ci ni, pawlkhat in a, hon khat in a, sushi sem ko pai si pawi ong suak ding maw tua ta ciang a, pawlkhat in a company a sem gentehna aksa company ci in a, aksa te pen a maw, a liang at maw, a phei at maw, tua teng phek ci amau a tek at maw. Ha, tua dan a sem zong hon pi khat om, tua khit ciang a, bang le, i bang le fruit store ci dan khawng e. Singgah khawng at e, at in a pack in a tua dan kizuak, tua pen market pi sungah kizuak. Ha. Tua dan zong om na ciang ak khawi ci na maw, ak khawi na huang gol pi pi ah bang le ak pen a tul sawm sawm a, i a maw tua dan a franchising dan a maw. I a lei zong om maw, tua dan khawng zong popular mahmah ta. A hiang tua ahi zaw pen sawt nai kei. Ya, tua dan sak, tua dan lo khangno ten pen hi le, i gentehna high school, college kah ding ci dan a kithawi te hi le pen a maw, ya shopping mall khawng a maw, tua ciang restaurant khawng a gentehna McDonald ci khawng a, pawlkhat in sa. Oh. So, kitheh ngeingai hi maw. Kitheh ngeingai maw. Tua ding a na ci mall khawng hi le, shopping mall khawng hi le, van zuak dan sak ve. Yeah. Cashier. Cashier khawng sem maw. Tua te bang le, a ni, bang zahzah bang. Nai khat a pia maw, ahih kei le a kha a pia maw? A mu pen maw, nai tha tawm pia e. Nai tha in a nai khat pen 15 ci dan maw. 12 ci dan. Experience, a mu hi lam a pen, ko lam a pen hi le, experience a neite maw. A neite in pen tam ngah zaw hamtang. Oh. Yeah. Nai khat 10. 15 ci dan maw, 15. Tua gentehna kong sung sai kong i sapa le 15 ci dan. Tua lo pen hi le, gentehna pilna tawh sang a na a semte hi le pen 20, 25, 30 ci dan. Nai khat. 30. 30 hi le, amau tua le no Sunday off maw? Ha, Saturday, Sunday off ci dan. A hiang pen i sepna mun company tawh kisai zaw. Kha khat a bang ding a pilna neite bang kha khat bangzah bang ngah zo ding a bang? I would say kibang lo maw, bang hiam cih leh hua lam ah pen pilna i neih hang a, sang man khin lian ci pak aw, gentehna sang man khin lian, bachelor man ci aw. Tua pen a maw hong hire pak lo thei. Ina a hiang a, ki hire hi zenzen le zong nang, sang man cil neih ciang a experience na neih kei a leh tam ngah tuan lo. Tua hi lamdang peuhmah. Ya. Tua leh nasep ngah ding khawng haksa veve ya. Haksa veve, pilna tawh maw, pilna tawh ahi te pen hi leh i interview kilut kha ve, kilut kha hamtang. A mong interview ina resume hong en hamtang. Tua ciang a, a sen sang te bang leh resume bek hi lo, cover letter khawng zong ngat sak maw, nang bang hang ya ut, bang hang sem nuam, nang bang sem ngei, nang a company a ding bang, bang hang a important ding, ko bang hang hire ding cih khawng e. Step tam lua tua nangawn interview khit ciang kal khat kal nih ngaksak ina. Hong sap ngak te tai nang kisap kia le bang man ta. Nasep ngah zo lo vet lo zong om hia? Om e. Ni maw, like, pawlkhat te bang, nung a bang te den thut sa zai na. A degree ta maw, na sem ngah lo, reject ngah ciat ciat ci dan maw. 70 ve, seuh ciang ngah. Yeah, you see? Yeah, it's not easy. It's not easy. Amau pen hi lam tawh kibang lele, they want to pay you low. Amau tawm ngah le, tawm pia zo le pen amau ding benefit hi ziau e maw. Tua hi ciang a, yeah, experience pen thupi. Yeah. Tua le khat ah pilna la nei lo ding ci mai o. Siamna la nei lo ding. Tuate a ding nasep bang om ding? Kamphen khawng om e. Kamphen maw? Kamphen, kamphen maw tam ngah tu maw. Kei zong kamphen tu na lo, tu pau thei lo ding e. Pau thei lo maw? Pau zong thei lo ding, siamna la nei lo ding. Tua ten bang sem thei ding? Gentehna in ah Mali pan hong pai cio. Hong tung. Kawlgam pan hong tung, Mali pan hong tung ci mai o. Pau la thei lo maw? Sep thei la nei lo te, amau bang sem? Tua maw, I would say, a tamzaw pen, a tamzaw nidang ci maw, amau pen ka tuan company ah, AXA company sem ka cih dan maw, pau kul lo pah. Ding a cin a phei bek. A phei a ding le amau hi dan a, hong train ding hi lai in a, hong train uh ciang a kamphen sap zaw ding hi dan a hi ding cin a khat in Kawlpau ang gen cih dan. Tua le eno, tua le hi, tua dan te ciang a ni tha bangzah bang pia, nai khat bangzah bang ngah maw? Nidang a bel maw tawm, nidang a le 12 le cih dan khawng pia maw. Tua lo pen, tun bang hi le 18 khawng bang pia e. Kua le hi vung. Dang ciang la khan te hi koih zaw ni. Ok. Ni tha pen 18 khawng bang a tau tun maw, 16, 17, tua ten maw? Ni tha maw tua pen? Sorry, ni tha hi lo, nai tha. Tua le ni khat nai bangzah bang na sem uh a tamzaw? Shift tuamtuam om e, sun a sem om, zingsang a sem om, nitak a sem om. Pongman pen ni khat nai bangzah bang na kisem ding a? Nai 8, average, nai 8 pen average hi zaw, yeah. Average, ok. Nai 8 khin na sep le pen overtime kici na. Overtime. They pay you double ci dan. Oh, tua le no ding a bang hi le 18 bang cio. Ni khat nai 8 cio. Tua ni khat bel 140 bel ngah e maw, 150. Yeah. Ai hang company tawh kisai zel maw. Pian miah pen kigen thei lo bang ci le experience tawh zong pia zel lo ai ciang maw. Tua ciang a, gentehna, hi company na om khit zawh, na sep khit zawh, kum khat a val, kum khat a cin ciang a maw, na nai tha ang khan ci dan maw, pia 25, pek khat ci dan khan uh e. Yeah. Khan hamtang, kikhang hamtang ci dan. Yeah. Tua le, ding a bang hi le na ton, ni khat nai 8 sem ding in a, kal khat a pongman a, ni 5 sung sem hamtang sak lo. Ni 20 sung ci mai a thun. Ni 20. 3000 bel tua le amau i average salary pen 3000. Idea. Ni khat in. Na sem khat in. Tua le 3000 ngah khat in tax bangzah bang pia kha? Tua bang kal nih ciang khat vei ta sum kipia ci mai aw. Kal nih a pen 1600 ngah ci pak aw. 1600 ngah lecin, family gentehna nang bang papi khat hi lecin maw. Tax pen 200 bang, 150 ciang kitheh. Tua lo khangno khat na hi a in single a tax a file mi khat bang lecin tax tam zaw limlim. Tam zaw lai maw? Khangno tam zaw lai. Yeah. So, how much? Kei a bang hi le maw, kei a bang hi le, 200 ci dan bang kiphiat thei, 200 bang. Ai hang ken bang le insurance khawng la ci mai ni, insurance, medical a ding maw, insurance khawng la, mit a ding la, ha a ding. Ka kizat tawh ka kila ciang ka zat ni. Tua khawng la lai lang bang 300 bang phiat e. Tua le bel, 1600 i sanna bel, 1300 ei khua sung tung. Yeah, tua khit ciang 1300 pen, kha khat a i nekna pha lo lai maw? Yeah, bangmah pha nai lo lai, lunch pha lo. Lunch bangzah bang bei. Tua le an nek lam pai to pak ni, an nek lam bangzah bei a. An khat vei leng bangzah bei. Average a hi le. Well, gentehna hamburger khat bang lei lecin pen, a tawm pen, pek 9 pan 12. Oh, shit. Yeah. A dang e le a dang. An ne ding hi le an. Tua lo restaurant khawng, restaurant khawng an ne ding hi le. 12 pian nia, tua ciang a tun bang khang semsem in a maw, nung a kho bang khit zaw le khat a an man teng khang gawp in a, tua 15 pian nia, $15. $15, so one portion. Kal nih a pen 15 hi le. Ni 10 ciang 150 cu. An khat vei nekna maw? An khat vei nekna. Nih vei ne ding hi leng 300. An nek man 300 bei ding maw kal nih ah. Ai hang a tamzaw ei mite bang maw midang bel thei khang ina ei mite na an in a kine an patang tang maw. Ai hang an polo dingin tuat leng bel 300 ci mai. 300. Tui zong om lai ding ci leng maw. Tui lei lai ding. Tui lei lai ding. Gas thun lai ding na pai man. Gas thun na mawtaw a ding maw. Tua na thua pen no ta le. An nek pen pan le an nek cio. Ciang a ong lut masak na tax kiphiat cio. Tax pai. A khuan pai khe limlim. 200 ci ma thun. Ciang a an pen pel lo a nek ko le ciang a an nek na man ding ci mai ni ma thua. I nuntakna an nek ciang a 500, 300 bei cio. Tua le 500 bei ta maw. Tua le bang a bei lai. A phamawh a beina bang om lai. Gas maw? Bill e, in bill, mei bill. Nang zong pe kha maw le? Gas bill, kei bel ka nu ten. A hiang a bill a piak ding ca ken pia kei ca maw a maw a tawh. A maw a tawh pia a hiang ken I make the payment. Yeah, make payment. Okay, tua le in bill, in bill bang zahzah hi hia? Inn tung kinga te maw? Ya, inn tung kinga. Nang apartment na sapna tawh kinga maw. I apartment na sapte bang hi le tun bang 1200 pian nia ai ba. 1200 kha khat a. Kha khat 1200 pia. A sap man maw? Inn sap man. Ko omna lam ah maw, Atlanta Georgia lam ah tua sa. Tua le inn tawm inn sap ci leng maw, inn leite bang hi le maw, kha khat a bangzah bang pia kha, how much? Inn leite pen amau i a leina uh tungtawn a kisai uh. Ei ciang a. Average bang hi le bangzah bang hi ding a? Average bang bel, kei bang bel gen thei lo in, a sia in paisa sem dan thei lo an cin. Teng nga man a leite bang ci ni a thu. A lei sai teng nga bang hi lo maw. 3000, 4000 hi inteh. Kha khat a maw? Oh my God. Yeah, because inn tam man na lei semsem le nang i credit score ang ki an ina maw. Na credit hoih kei a le tam, na down payment tam na piak. Inn pen bangzah zah man? Inn pen maw, Atlanta Georgia lam ah pen khat le khat state khat le khat kibang lo maw. Ko lam ah pen veng tawh zong kisai lai. A veng hoih ahi le tam man ina, veng hoih a pen. A hoih te bangzah bang, bangzah kim man? Teng 4, no, teng 3, teng 4, teng 5 bang hi le hoih. Maw, a hiang kha vei, ko lei a bang, ko inn bang hi le teng 3 khawng e. A hiang a ko lei laitak a pen, a hang tawmtawm tawh kidek thei na, teng 3 khawng ka ngau, teng 3 le 1000. Tua le a tawm man te hi le, a tawm man te le bangzah? Tawm man te hi le maw, teng 2 le lang ci dan khawng zong bel kingah, a hiang a inn khawng pen puah ding om ci dan maw. Tua le teng 2 lang te bang hi le bangzah, bang le kha khat a bangzah bang pia kha bill? Tua pen ding a ka gen dan a inn i lei ciang a maw credit ngen tangtang. Credit, oh, credit ci na, i na khawng i lei ciang i credit tawh i lei a le i piak kik le in thei na credit score pen thih mahmah ina. Credit a hoih lo te bang hi le tampi pia kha maw. A hiang a inn na lei ciang a na down payment ci na maw. Down payment pen tampi na piak zaw a le na inn bill tawm. Yeah. Inn bill tawm ding na deih le down payment tampi pia ding. Ci dan kha dei vo. Yeah. Tua le tun khangno khat lam a pai ni na. Khangno te bang hi le kha khat a 3000 bang ngah ding cio. Tua le nek le dawn a kipan a tuamtuam in a zang khin hi le amau khua sung a bang a zat ding uh bangzah bang a cian thei tam? Amau i zat nopna a zat theihna ding maw? Ken na, pel lo a, a zat maw, machine ma phit sok ve, zat lo phamawhna a zat khit cian bangzah bang cian thei ding a? 3000 bang hi le maw. I would say 1500 kim bang cian ding e. At least maw. It could be more because it depends on you. Yeah. 1000 kim bang cian thei maw? 1500 bang, 2000 bang cian thei ding. Kha khat a maw? Bang hiam cih leh, bill a pia lo bang hi leh maw, nu le pate tawh omte bang hi leh, bill pia lo hi leh maw, 2000 bang cian ding. 2000 bang cian ding maw? 2000, 2000 cian leh bel Kawlgam sum ah bang teng 100 bang mah hi ei ve. Dang. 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 Wow. Wow. It's time to wake up, guys. It's time to wake up, guys. Tua leh tua khit ciangin ah, gentehna in ah single a omte bang e. Single a omte bang gentehna student khawng paite bang e. Kei leh hi dan a amah bek omte pawl bang e leh. 3000 bang a sang e leh maw. Inn bill bang pia lo maw. Tam cian dia. 500, 600, 1000 khawng mah bel cian thei ding. A thui ta mahmah le maw, if they're very Inn late maw? Inn late. Inn la kei zong inn sap kul limlim ven maw? Inn sap kul limlim. Student a paite bel inn lei a bel um lo kei ve. Sap ding ci leng maw? A sapna pan bel tampi tung kha ding maw? 1500 bang ci mai o. A min 1200 khawng bang hi le zong. Ya, 1000 khawng. A tam pen le 1500 khawng bek cian inte. A yang 500 khawng cian inte maw, like, if they actually use for necessary, an na lei kul ding. Bill na piak kul ding maw, na inn bill ta ciang a gas man. Mawtaw hawl kei le bus zui phial le zang. Khawl lo mah maw bus kizang mel lo. Coke pain kha, ai kei le, ei le ei innkuanpihte in kha ci dan khawng, i lawmte in kha, ai kei le Uber sap ci dan maw. Bus sang Uber kizang zaw. Ya. Ya, Uber pen khatvei pai ding leng 12 khawng pe a. Tua pen Uber pen na ci pen bang? Oh, no a ding le Grab. Grab mah. Ya. Ya, Grab dan. Ya. Ko kiangah Uber le Lyft ci dan om. Ya. Tua le, tengah ci dan a, sang naupang khat bangin ah, amah le a sang sum pen, a tawm pen sang sap hi le bangzah bang bei ding, kum kha kha la. Sang sap ci dan maw, kei bang Education ah hi le. Om, tamzaw pen education Free. Free hi mai, bang om ci le. But college for ka khat bang hi le cin maw. Nang apply kul le, FAFSA ci pen apply kul, tua na apply a le, na nu le na pate, ai kei le nang i income pen a tawm le, hong kipia hamtang. Na GPA a hoih le maw, 3 point, bangzah le 3.2 maw le a khen a le pen 6,000 kingah hamtang. Ci dan kha deuh a. Tua kim pian mia maw, don't quote me, but it's always approved maw, a tamzaw pen approve e. Na GPA a hoih nak le. Tun tua pen no citizen te a ding maw? No, citizen a ding bek hi lo. Kawlngam pan hong paite. Kawlngam pan pai a teng zong a mo, a different way of applying scholarship. Tun bel, tun Donald Trump hun ah bel tua bel khawlsak ci ven maw? Tua khawlsak lo bel maw, 3.4 million maw le, hi na, bang a million gen va. Hih million pen, hih sum amount pen e, US a dingin tawm tuan lo hi ci. Na hoih kisem thei ding hi ci. Tua ciang a man khawlsak e. Oh, wow. Kawlgam pan a te maw? Semester khat pen maw, bata khat na lak a le 1200 ci dan kim mah tung ve. Kum khat a semester bangzah om? Kum khat a maw? Two. Spring, summer, and fall. So three. Three semester. Om thei. Tua le semester khat ah 1500 cu. 1500, it depends on the school hi lai e. Na sang kahna hoih a le tam man semsem. Tam man semsem. Okay, 1500 tuat o. 1500 tuat hi le. Semester thum hi le 4500 cu. Kum khat ah. Yeah, tawm lo ai maw. Semester khat, tua le semester khat pen kha li maw? Kha thum. 2 months. January pan, yeah, January pan kipat le May kha dong ci a. January, February, March, April. Kha li. Kha li kha nga. May kha. So, pian na pen kha li hi va. Tua le bel kha li hi le. Tua le bel. Sang kah ten bel sum khol zo kei mawk en te maw. Khol zo lo ding mah ci le. Amah le mah support ding hi le maw, amah le mah. Yeah. Ki support ding hi le. Tam man veve maw, na sang bang hoih le le tam man semsem hi zau. Private khong kah leng bel maw, a kina khat zo vet lo ding hi. Yeah. Tua ciangah a maw, a state tuamtuam om lai in maw, a state sungah sang na kah le. Ai kei le tua nang bang Atlanta, Georgia om ci aw. Tua pen Bowling Green khong na kah nop a le out of state fee na piak kul hi lai. So, 5000 bang, 5000 bang ci, a tul tul a kikhai. Oh. Yeah. Tua ciangah a tamzaw in pen a mo state takah sang kah. University khong maw, a mo state sang kah. Tua lo sang hoih lam i zot nop a le bel, a hoih mah i kah nop a le bel maw out of state hi le pen tam man zaw limlim. Okay, tua ciang tua le sang kah te a ding tua te ven maw, tua pen sang kah le hi ve. Tua le tua sang kah kong na sem thei uh dia? Oh, sem thei lua, a sanginn khong zong sem thei pa. Oh. Yeah, sanginn khong ah, bang le, tua na hong guide ding maw, counselor om ngiat e, tua ten hong kin mahmah. Tua te tua connect thei leng pen, ama, nasep nangawn maw, a nasep uh pen. Ken hi nang bang dan sem nuam ci khong library khong. Library khong, cafeteria ah, ai kei le, cafeteria ci, no. Coffee sai. Coffee sai khong, sanginn ah pen, Starbucks ci dan khawng e, om e, tuate khawng a kisem thei. Tuate nai khat bangzah pia maw? Tuate pen maw kei bang thei lo hi nge, tawm, tawm mah. Tawm in teh, tawm mahmah. Sang sung ci la. Yeah. Tawm mahmah, I don't wanna quote it. Tua le kal khat a sangkahte nai bang a bang na sem thei ding a? Part time na hi le maw, nai 20. Bek sem khuat om mata? Tam le 30 ci dan. 30 sem thei. Part time na i ciang a maw. Part time na ciang. 20 pan 30 ci dan. Nai khat pek 20 le 300 sak ve. Yeah. Tam ngah lo maw kai ve. Yeah, tam ngah lo. I tiang ci dan a, na an na sepna sai tawh zong thu nei mahmah maw maw. Tua zah bek a hire zo nung ci ziau thei. Tun tua i ciang a. Tun US lamte phawk ding ni na. Eno US lam e, i sang ba khatte bang e. Lawmte bang i teng pan student tawh pai uh e. I liam a om lai pen, you know, amau nisim a e. Man post den uh e na thei na. I lam om lai maw. US le zong a tuntung, 1 month or 2 months amau tin lai. After 3 months, ten na lo. Kiciang e, I feel like amau tawl ta e, you know. Tired maw bang maw khat ai tam thei lai. Lawmte bang lai zong zang zo nawn lo e. Kiciang a, hanciam ta paite maw. Inn lam zong senpi lo lo. Amau bek la hi ua lamah sangkah kawma nasemte hi leh. Online zong tu zo nawn kei mai uh. Ka et et ciang. Yeah. Australia khawng zong ton ka lawmte. Ciang khat vei ciang e. Ka ciang kei bang khamto om ci leng maw. Om ci leng. Khat vei ciang kong ciam ni lo ong leng lo om ci. Hi teng hi leh i bang a leh force tam lo sak ve. Pressure zong tam sak ve. Bang a ya, amah le amah mi nung pressure ang pia lo, ei le pressure kipia bang ci leh sem kei leng la ei hong huh ding om tal lo. A ciang a i lungsim sung pen koi lak a social media khawng ah hih ding khawng i lungsim sung bangmah om man nawn lo ci. That is very true. Yeah. Kigim hi pong. Ua lam a maw, physically a i gim lo hang pen lungsim kigim lo ai. Lungsim gim cih ciang a bang ci ding a. A hua cik kei gian khet kei ding zong om tuan lo e. Ai nga maw khangno khat hi leng pen I feel them because ei zong tua dan hi ngei maw, bang ci leh sangkah, sangtung leng, i gen dan a nang ci dan a, ua lam pan sangkahte a mo guak om bang khawng hi leh maw, sangkah ciang a an huan kul, an nek kul, study kul, tua kawmkal a na sem nuam lai leng pen gim, kigim lo ta e, tua bek hi lo. Na bang le na sem kong mana na sem khat hi ziau lak zong zong. Inn tung ciang kigim ngeungau kei e, bang le hua na labor a na sem a kihua ci kei hi lo na pin. Kigim pong mawk hi US maw. Yeah. It's just, we're just so tired. Yeah, gim ding e. Khangnote maw dong le cin. Bang hi nei bang cin nothing but we're tired. Kigim hi pong mawk e. Amah a gam limlim pen nasepna gam ai ciam a. Hun tawh mun khempeuh hun vive, na khempeuh hun, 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 hun ai ciang a, tua in a pressure tampi hong pia ding e. Yeah, sang, nasep bang hi le pen, ding a ka ci dan a, a nai khong kiciang tan a, ai ciang a maw, tua hun a i lap kul, i hih kul ci. Tuni i lam hi le, ni lam a maw, free nasep, lua e. Nasep kipan hak, tua ciang a, i nai 7 khong man zingsang 11 khong kipan, nai 10 khong kihong cia. Tua pen nitak nai 7 khong a, nai 8 khong khak hi van maw. Ko lung pen hi le, kei bang kei nasep bang hi le, a tung a, nai 6, sorry, nai 7 le lang kihong tai. Tua i ciang a, nai 6, nai 7 a tun kul ci dan. Ya, tua in a, nai 7 a tung vo a cih pen bang le. Inn khong bang gamla lai le, mawtaw tawh i tai kul, nai thawh kul, zingsang thawh baih ci dan. A hiang pen sun nai 2 nai 3 a kiman ta. Tua pen hun dang khat maw, tua ciang a, tua lo zan a sem zong om in a, tuate pen nitak nai 8 nai 9 khong kipan pan in a maw, zingsang nai 4 nai 5 ciah ci dan e. Tua i ciang a, i hun kibang lo in a, a hiang a bang le nasem, na i sep zong bel kibang lo. Ina kigim veve. It's just different. A hiang bang bang kim hih man tuan lo. Bang hang gim ci leng la. Tua hang ci zong om tuan lo pi. It's so weird. Tua nong dot bel maw, I thought about it before. Bang hang kigim lua i tam ci a kan dong. Kigim lua hi pong. Khangnote zong tua dan mah. Tua ciang i kim i pam zong sai in teh. Ka ciang Ei kim le pam ci pak lang. Kim le pam ah pen bang ci ding hia. Ei pen hi dan a khang lo hi limlim e. Kim pam te nasep dan khawng i mu ciang a zong kha ve ciang a amau i huih nunzia khat in ei zong gimsak ai tum. Hi khawng a zong ei zong pen Kawlgam ahih leh 11 a tho ci hi thei hi ngei lo e. Ai khat ve ciang 11 a kitho hi ven. Malaysia maw, lam nang lua. Ciang zan nai 4 dong hak te ta cih pen om lo e, Kawlgam ah. Kei bang ka ihmut hak uh leh thu kong kikum lo. A sawt pen nai 2 maw. Hi dang pen tuzan bang nai 5. Ihmu in ah ka cin omna. Ei i sep ding i nei kei kei zong a, a khon khat in e, ong hawl e. Ki om om nuam pong. Ki hak nuam pong e. Tua khat mu ing. Ko bang maw, kei bang sang kahte bang hi la maw. Gentehna middle school a kahte bang hi la e. Zan nai 8 nai 9 lum ta uh. Tua lo a naupang sa deuhte bang le a nuten nai 8 khong luppih ta uh e. Tua le bel like sang pen kipan baih lua, 7 a kipan. Khamtung tawh kibang ding ai ve maw? Amau ihmut hun khong zong. Yeah, kibang in ta. Nai 8 a ihmu in ah, zingsang nai 5 kha tho ci mai uh, nai 6 kha tho. Yeah, ko bel bus in hong dawn hun khat om in ah tua hun i lap kul cih dan. Ok, tua pen student te ci mai uh maw, naupangte. Khangno free khen khat ci ni maw, nasem khat nai bangzah a tho? A nasep hun tawh bel kisai dih dan maw. Nai bangzah bang, nai 8 maw nasep pen? Nai 8 pongman. Tua nai bangzah hun pen ki ihmu pian a Mali a, Mali ci USA hi le. USA maw. Mi bel thei khang maw, kei a pen bel hi le. Nai 7 le lang kipan ahih ciang a kei bang nai 10, 11 a ihmu. 11 a ihmu. Yeah, nau sawm, 12 maw, ka sawm khat pen pen le. Yeah. 11 ihmu le cin nai bangzah tho? Nai 6 le lang khawng a tho, 11. Kithawi, yeah. 11. Nai 7 bang bel ihmu veve maw? Ihmu veve. Nai 7 bang ihmu veve. Yeah. So, tua le ding a ci pen nasep hun ci mai uh maw? Zingsang thawh hun. Tua le zingsang tho, nasem vet lo khat le nuntak theihna lampi om na? A food stamp om. Food stamp, nasem lote pen food stamp kisiau thei maw, government te kiang. Citizen khat na hi le, ai kei le green card tawh pai khat na hi le maw. Kisiau thei hi na, tua na siau ciang a, document teng bang proof bang ci mai ni, nang nasep nei lo va nia koi kon tang na fill up teng government ten a hong proof a le maw. I amo bangzah an pia ci bel ken zong thei lo, it depends on nang maw, nang. Ei situation tawh kisai ve maw, ei cini khat tawh. Ha, na cini le nang nidang a bangzah ngah ngei ci khawng e, tua khawng tawh ngen un ah. Hong proof ci mai ni, hong proof le pawlkhat ten pen 200 300 bang ngah thei maw. Kal khat a? Yeah. Tua ciang a khasum tawm ten zong siau thei tua pen. Tua in ah naupang tamte bang hi le, i tampipi ngah, 500 khawng bang ngah bang om. Oh. Yeah. Kal khat maw? Kal khat hi lo. Tua pen kha khat sung maw le khat hi a maw, i kipia uh. Kha khat ciang 500 ci bang. Ha, kha khat ciang 500 hi na, tua pen kha sim a renew cih dan. Renew. Pai in ah tua pen kha thum sung maw, ai kei le kha guk sung maw khat a kipia kei bang, ko bang tua siau lo ci mai ni, ka hih lo sawt lo ta hi ca kei bang tel nawn keng maw. US ka tun cil lai bua tua dan ngah e ko. By the way, ka kam zak khat e. Ka zak sawn khat ciang ni. Hih pen, ei mite bangin ah, nasep lo sum kingah hi lo maw cin ah, hih a siau zong tam ci maw ta. Tam, tua dan om mah, bang hiam cih leh maw, hih pen. Tun pawlkhat in maw, siang gen leng maw, kimudah phial zong. Pawlkhat in ah, a siau ding ciang a, pasal in nasem ci maw. Pasal in bel tam ngah, a hiang a nasep tua a siau ding ciang a, i na tam sem lo. Tam sem lo, sem bel sem in ah. Kal khat a, ni nga bang a kuan ning pen, ni thum khawng bek kuan, ni nih khawng bek kuan ci dan. Tua in ah, khia mun ah. Bang hiam cih leh i sum ngah zah kilak kha e. Tua tawm pan ang kiphuh pan ang ciang maw. Pawlkhat in ah, a siau ding uh ciang a, kal khat kal nih pen a maw. Nai khiam. Nai khiam. Ya, tua i bank statement kilak kha, nasepna maw, nasepna document kilak kha. Tua le, tua approve khit ciang a, pongman na sem kik. Pongman na sem kik. Tua hong thei zenzen le. Tua hong thei zenzen le ci bang om khol sam lo. Thei ngei kei mai. Reject le, accept hi zaw. I'm sorry, reject a le reject kingah lo hi zaw. Hong prove a le prove hi zaw. Prove hi zaw. Yeah. Australia pen kal nih ciangah 700 maw le pia ci. Wow. Australia maw. Pongman maw tua pen. Pongman i nasem lote maw. Oh. Tuan ko kiangah om lo na depend on you. Nang bangzah ngah ngei maw, na ka sum bangzah hi ngei maw. Tua tawh ngen uh. Okay, tua pen nasem lote nuntak theihna lampi khat om lai suak mai pen maw. Yeah. Tua pen maw. Tha pek kei ngei ci. Tha pek kei. Tua pen a lungngut ngong om mawk ning ci leng maw tua. Om e. Sem kan le, sorry. Om e, tam e. Ei bek hi lo, ei bek hi lo pi mi vo Mikang, i Spanish ci dan maw. Tam mi tampi na ahi e. Yeah. Ya, ei bek hi vet lo, tua ngak ngeungau, tua a siau ngeungau a na a sem vet lo. Bang hiam cih leh tua an nek nang bek hi lo maw, medical tawh kisai, i zato kilak nang khawng a Medicaid ci na, tuate khawng siau liang pen, tua tawh zato va kilak pen bangmah piak kul lo ahih ciangah maw, tuate khawng siau. Ina, yeah. Kumpi hoih mahmah suak ve. Kumpi hoih mahmah maw, zang thei leng bel hoih mahmah. I gen setset hang bel hoih mahmah maw US pen. Yeah. Kawlgam kumpi khawng tua kikhai mahmah kha ding. Teh ding zong hi kei maw. Ken kawh a ci. Ken kawh. Okay. Tua leh, US ah hi leh dengah khangno khat bangin ah, amah i individual ah maw, amah mimal in ah business i ding hi leh haksa hi a, license khawng a kipan tuamtuam. How? Everything is depends on what you wanna do and nang bang hi nuam maw. I coffee shop bang hong nuam ning ci mai aw. Coffee shop bang na hong nop leh serve chef ci dan khawng e license ngah kul mah. License ka cih ciangah an bang na sep ding a le maw, serve chef ci na, tua pen nang tentan kai na, a maw test in a om. Tua pen bel mi khempeuh in tu hun ciang bang bel mi khempeuh in nei phial maw. Tua pen hamsa lo e. Ina khat in zong hihsak thei maw. Tua khit ciangah tua lo coffee sai tawh kisai an sai na phun nop leh na va siauh kul ci dan e. Tua ciangah na saite tawh zong na kiho kul. Tua ciangah i nang bang teng lak theih ding maw, gentehna sushi bang hi leh ci mai ni. Sushi bang hi leh franchise ngaih ciangah, a company te tawh maw na kizop kul, na company te kam nang lei kul ahi. Tua pen nang na lei ciangah, nang bang teng nei hi maw, nang hih chef na hih theih nadinga maw, sai na neih theih nadinga i bang skill teng nei. Ha, bang skill teng nei ci dan. Tua ciangah, California sang na kah kul. A mo tawh kha khat maw sung tua lana i tintan na pai kul. Tua lo an kilei thei lo. Tua leh tua saite bang bang zahzah kim man thei ning? A neu bang khat hi leh pen hong zuakte tawh kisai maw. Hong zuakte ina a tamzaw pen a sai thak a kiphun leh na hi kei leh mi tung pan a kilei sawn hi suak ta. Ina tua bang hi leh pen 10,000 om, 20,000, 50,000. A gold stamp zong tawh kizui maw. Coffee shop bang hong nuam hi leng. Hau. Kei bang mu thei lo hi ngei. Boba tea khawng bel, hong leng bang lunggulh huai mah. But tua thei kei mai. A hiang a lampi om ding maw, a hiang pai. Sum a tam hia tua dan te pawl. Sum tam bei a kumpi kiang a piak. Individual a business i pen. Tax ci dan khawng maw. Tax khawng. Tax khawng ahi zong tua bel thei kei mai. I think you should cut that part. I don't know. Yeah. Yeah. Tua i kidong hi lel veng i theih loh te bang ho. No need to cut. A mo bang a lem. A mo pen maw. Na leina mun tua khit ciangah, nang na leina, na contract bihte tawh maw, na agent te tawh kisai. Kisai ding. Yeah, na agent, ei le ei na hong kilei ziauziau thei lo pi hi lamah. Inn lei ding le agent zat kul ci dan license a nei maw. License nei lo pi ho inn lei pipi te bel lauhuai maw, tua dan om e. Ina, ei mite tua dan a zuak mahmah kawm in a hiang inn lei nop le license a neisa agent te tawh kilei thei. Thu bang kinei nuam leng man lian dei ve. Man lian e. Law om setset e. Law om e ciang bang gam khangto nai buang e ciang. Yeah. Okay. Tua le ei mite khawng e no kiangah Atlanta ci ven cin maw. Tua tangah ei mite ko sushi sai nei a tam na. Tam e. Ei mi, a tua le customer te kuate, ei mi maw? Ei mi te, Ei bita customer om lo ding. Bang hiam cih leh a tamzaw in kisem ina kipuak thei lel e. A free a maw. Ina i customer te pen Mikangte cih dan, mivom cih dan. Nam Tua le sushi hi zah ta i hoih zaw pen sushi duh mahmah maw le maw. Mikang mivom. Namdangte ci mai ni. Duh mahmah uh e, a maw. I sushi pen a sai bek hi lo maw, restaurant pipi ah zong. En leng mi ne veve, ei kiang zong kilei veve, lamdang peuhmah. Ran zo mahmah ei maw, ei kiangah. Sai la maw, kinai thei lua. Sushi sai la zong kinai thei lua khat le khat. Tua bek khawng veve maw. Khawng veve. A piu om na. A khawng vet lo. I sel hoih lo level. Sel hoih lo. Kipiu mah. Ya, a mo sel pen maw. Hi dan a franchising hong hi ciang a nawngkaina pen tua dan a sel ngen ina. Hong bang le na hoih, na sel hoih kei le a mo agent khah ina bang kisam cih hong khah zel ngen zel uh. Hong sit zel. A lem kei le call. A lem kei le maw. Ma brand hi dai cia maw. Amau i wa franchise a lente i a min bei dei cia maw. A min sia dei cia. Hong en una a huh thei zang huh a. Ang call sak mawk, call sak zelzel sam kei maw. Hong warn phot ta ciang a huh kisam maw, bang a kisam, bang a tha nem ci dan hong e. Hong gen uh. Tua le ei mite khong khangno khong ah mimal a sumbawl nasep a sem sushi sai hi lo bang khong a sem om di a om na. Tua dan maw, bang ci ding ia, kei bang mi a theihpih kei mai ing. Tua dan pen a tamzaw in sushi sem khangno te bang a hau zong hau pah mai uh maw. Tua dan lo ko pai se puai sam ci dan, nails ci dan khong bel om e. Sam zong om maw, sam met. Ya, Tulsa bang om mai ve. Bang le, Pachi ci dan te khong maw, nails, hair salon khong, hair salon khong maw, makeup khong. Ya, makeup khong. Tua lo pasal ten pen a tamzaw in restaurant hong. Restaurant. Numei a le? Numei, mimal a sumbawl om na. Mimal a sumbawl Tulsa lam a ka theih bel a khut cin maw, ta ciang a kong song sai ci dan hong e. Tua lo e. Tua lo maw, thei lo hi mai. Om nai kei mai maw tua. Om lo dan hi. Khat le nih bel om inteh, i thei lo maw. A hiang a kithei kei mai maw tua. Ya, thei kei mai. Ya pen kong song sai. Kong song sai. Kong song sai le sushi sai le restaurant. Restaurant le tu laitak tu nong paw, nong kum khong pan ang paw pen. Bang a, agency. Real estate. Oh, real estate, yes. Real estate hong paw peuhmah. Min sem ngeingai maw tua ta. Yeah. Tua zong maw baih tuan kei e. License na ngah kul. A hiang, real estate ci zong maw ei inn lam dan a e a maw, kikhai pen ci ni. I laikung laidal a maw hihpih maw tua khit ciang a i credit ding hong zonpih ina. Lai khempeuh mah hong buaipih. Bang le pilna lamah hi sa ing, tua pen kilamdang pian maw. A dangdangte tawh. Mi kim in kisem thei tuan lo. Ha, mi kim in kisem thei lo. Baih pak lo ci ni. Ok. Gentehna sum bang nei leng kupai sipuai khong kihong zo lel dia le. Sum na nei nak le everything is possible. Everything is possible. Sum bek hi lo maw, a dang license khong zong. Na ka peuhpeuh hi nop le government pan phalna ci dan lemlem kisam lemlem. Like license, gentehna maw license, tua ciang a, i na state a te na hong proof maw proof lo ci dan khong e, om to deuhdeuh. Tua le ei mite le restaurant khong a tu a tam ia. Na cih ciang sai a an ne a tu maw. To be honest, yes, tam. Tam. Tam maw ta? Ya, khangnote bang i mun khat bekin kikhawm pat ci pak ni, kikhawm pat ciang a, tara na kipai. Lawmte tawh tu ngeingai, ne ngeingai. Ya, tam mai. Kizang veve maw? Ya, kitu zo mahmah ci mai ni. Ei addiction hi zau. Tua le ei mite bang lam ne pen? Coffee khong maw ai kei le? Coffee bel duh lo de. Khangnote maw boba tea sai a tu zaw maw, tua dan. Tua dan a kitu ina, a maw boba tea ci na tui bek om lo ina, bang le, nek ding maw, aksa ci khong. Aksa ci khong e. Ciang a alu ci khong. Alu kan ci khong. Ya, tua dan khong. Alu caw. A hiang nupi papi te tua i le pen a maw, a fancy a le Chinese restaurant ci dan khong e. Pho ci dan khong. Pho ci ciang a bang le, Vietnam te soup maw. Ya, ya, ya. Ya. Khauh suai. Khong, ya. It depends. Duh le bang maw na tam lo hi za. Tu tu lel maw? Kitu lel. Tu tu lel zong hi kei. Mei, nu le pate tawh la innkuan bang hi lo maw. Kha khat ciang khat vei rare mahmah ci ni, tam kei. Ei Zo an sa hiam lo ma? Om mah, Zo an lian maw, like gentehna a vaimim cian hong maw? Om kei, ko kiang a bang om lo ai ve. Tulsa bel om maw? Tulsa khong state dang khong om kawikawi. Tua lo Kawlte khong, Kawl an ci dan khong maw, nan ci to ci dan khong e. No kiang bel om? Om sang. Om sang. Tua lo Zo an lian a, a zuak zong om thei vet keng. Tua le ei mite khong sap a met ciang koi a met? No kiang bang ah? Ko kiang bang ah maw? Sai mah met maw, inn mah met maw? Sai mah met mai ung. A tamzaw maw? Sai a bangzah bang an bei? Sai a maw 35 kimkim bei. Oh my God. It depends, 15 zong om, 15 tungsiah zong om, 15. 20 ci mai ung. Pian miah 35 ci ung. Pian miah 30 ci mai ung. 30 hi leh tong lei lei. Na sam met uh pen Kawlgam ah antak ip khat keng a. Oh my God. A hiang maw, pawlkhat in ah, ko le ko khong zong met le le. Kei bang le restaurant ken in hi ci tan ne. A hiang mi tamzaw pen, like, kizem a, kihoih nuam mai ciang maw, nungakte bang. Na uk mel lo nei maw? Kei maw, uk mel lo dan kei bang. Na uk mel lo zong, ei tawh i om khop ciang nang kizem mahmah lai mawk ciang. Hi pen kizem mahmah, kei makeup zong a nuh thei lo hi, ka maximum hi ta. Ei lam ah maw nungakte pen koi nang kithawi hiam ci lam ah. Khutcin khawng e. Khutcin va bawl leng pen 80. A tawm pen 60. Ei mite bawl om lo maw? Khutcin bawl. Ko kiang lian a thei kei. A hiang Tulsa om ei ve. Tulsa khawng ah. Bawl le om lo ding, mi a pai nuam om lo ding maw, no kiang ah? Om ding even, but we don't have anybody who go school for that. Yeah. Yeah. A mo le mo bawl nungak zong tam peuhmah ko kiang ah. Ya, mo le mo bawl thei zong om. Oh. Ya. A hiang le sai hong liang ci dan om kei. Ya. Nungak note maw a thei lo om lo pi tu hun ciang. I ei le hi ziang. Le a tamzaw. Everything is. Ya, bang le YouTube en leng kihi thei le. Everything you can learn through YouTube, Google. Ya. A mo le mo lei in ah press on or a mo le mo hih thei naupang no zong om e. Ya. No kiang ah tawh le no kiang ah no i state ah ei mite hi dan a. Khangnote lak ah mi tawh kibang lo a nasem khawng om na. Ka ciang a tuam deuh e. Na mah Atlanta Georgia hi leh mi a theih deuh maw. Amah i nasep dan a tuam deuh e. Om na ta nan. Thei kei sin. Ok. Ei mite i a theih deuh khangno om hia? Na hoih la sem, na hoih sem, ci khai dang ma something. Public speaker ai zong ai kei leh business owner ai zong e khangno. Thupi a kisa khangno. No state ah. Hua bel thupi ei a kici ma. Dia bang hi leh tun Tulsa bang hi leh ta Pasi te khong e. Pasi ci ma ci ni? Paci. Paci. En nong kithei kha e. Tua a kithei kha maw. No kiang a om na. Om kei. Nang nai le. No, om lo kei zong hi lo. Ya, ya, ya. No. You. Koi na na. Ken nang thei e. Yes, kong pai ko nang thei kei ciang a, ya. But yeah, kei bang tua na mi tawh kin lamdang lua om tuan kei e. Yeah. I just, kei na sa bel maw, very interesting lua sam kei, mi tawh kilamdang lua lo maw, bang hiam cih leh I do dental assisting and kamphen sem in ah tua pen kamphen lo lo ciang a pen in ah. Ei mi le Mangte. Ha, ei mi, gentehna maw, kei sep pen hi leh, kamphen ka sep pen hi leh maw, a maw phone kiho in ah, a tel loh va leh, tua, gentehna zato kilak ding ci ni, zato kilak in ah, ha, a gilna ci pak aw, tua pen a kilak ciang a, paipih hi lo, ken phone pek ah, hi. Amau hong call in ah, nang gen call in ah, ha. A hiang tua company te a kizomte pek in kei in sam ci dan. Oh. Ya, a hiang kei a pen international maw, CLI ci. In ah tua ten sap uh ciang a, na man na ci he ka ci leh a maw. Ok, ci in ah hong transfer maw, tua zato te kiang transfer in ah. Hello, kei ka min Dim hi, tua tan tua dan hing maw, tuni kamphen sepsak ding hing, na gen nop om leng gen un cin cia. Ok, hia, ka neih pen Grace Sian hi ci bang cia leh. Tua Grace Sian kiangah hehpihna tawh nong ki introduce thei dia ci. Ok. In ah, ok, sure ci in ah. Hello, Grace Sian, kei ka min Mangnu hi maw, tuni no a ding kamphen sepsak ing, na dot nop om leng gen ung maw ci in ah. Tua ciang a maw. A deih nop teng gen. Ha. Tua ciang nang a man gen lo in ah, a siavuante in ah. Ok, tuni a hih ding pen, hi pen, hi pen, si lo ding a kipai mah ahi na, a gilna ahi na, ci dan, a ci le ken, ama gen lian pen gen. Gen. Nang na gen lian pen zong a siavuante kiang gen, ci dan. Tua a val. Tua pen nai, a nai a maw, ahih kei leh a kha maw? A maw pen, kei a bang hi la pen, a minute dan pia. Oh, minute hi. A minute dan pia. Nang a sen sang velvel ci le a minute. Na sep a tam hia tua pen? I, ei mite a kisap ciang bang kisam hi ciang maw. I tam lo lo. Ya, tam lo lo. Tua pen part time. Ya, ka part time. Ka man ciang bek a ka sep. Amau phone call tawng tawh zong nang sem tuan lo. Nang a man leh sang. Tua pen minute 1 ciang bangzah bang pia? A kigen thei dia? Yeah, sure. Kei minute 1 ciang 65. Minute 1 ciang 65. Nai 1 i la 39. A minute ciang la tam maw tua. Minute 1 ciang a? 60. Pia 65. Pia 65, ya. Pia 65. Dollar 65 sa. No, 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 sorry. Nai 1 ciang a? 39. Yo. Tam hi maw tua. Tam. Tua bang full time sem thei leng ki-ut lo e. Wow. A yang a, full time ding a tam lo e ciang maw. Ya. Mi kitam lo. Kal khat a nai 20 zong cing lo thei maw khat vei ciang. Nai 20 le ni. Cing lo e. Yeah, it depends. 500 bel ngah thei nei maw, kal khat a bel? Ya, tam le maw. Tam le 500. Kal khat a nai 10 khawng bek zong ka ngah zong. Nai 40 zong sia lo pi 300. Nai 10 zong ka ngah lo hun tam peuhmah. Ya. Yeah, because kei ka nasep man ciang hong pan ka hih ciang a maw, tua available. Na nasep pen a dang nge le kigen thei maw? Dental assisting hi na, dental assisting sang a ken a mai ah counter sem nuam zaw, nuamsa zaw ka hih ciang a. Bang le. Customer, na kha lo. Customer service. Call center ken sem zaw, you know, call center sem in a phone pai ciang a ken dawng. Dawng. Tua pen nung mah diak a, nungkal diak a ka kipat. Kipat. Tua ma hi le pen, a hiang same company maw. Tua ma ka hih teng pen hi le, i bang le, mi pai ciang maw, ha lak ding hong kipai ciang a, kei ama tu kina appointment te, okay, pai mai ci na check in bawl. Tua ciang a, amau ko tawh kimu ding ci te lai a, i check, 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 tua ciang a, tua full time. Full time. Nai bangzah sung, nai 8 sung? Nai 8 sung. Kha vei ciang nai 9, nai 10. Tua na full time na sep te le a nai mah hi leuleu maw tua. Nai mah. Na khempeuh nai vive maw tua. So, nice. Yeah. Lunglut huai tham e, US bel. Kha khat khawng om le nop tawk mai. A hiang kha khat bang le, it depends on where you come. Bang le hong pai mawkmawk te na sem thei lo e. Yeah. You know. Nang na semna teng en nuam e. Oh, yeah. Society le society vel ding. Yeah. I mipih ten koi dan na sem hiam. Yeah. Bang le life bel maw. Hong pai le cin na et ding tam lo ding. Yeah. Yeah. Ken tua en nuam e. Khat le khat maw kibang vet lo. Kibang vet lo. Tua i mi a ding kigensak thei lo e. Pawlkhat bang gentehna US tung a hiang a haksa mahmah dong om ding e. Yeah, ina. A gen lo hang ua, a hiang US a gam hoih e ciang a e. Yeah. Lem e. Cidamna khawng amau zato a lem ci mai uh. A hiang a pawlkhat i mental lamah a buai mahmah om ding. Pawlkhat lah sum le pai zong a cing thei vet lo om ding. Pawlkhat a tate uh en man lo e ciang a, sum zong e ciang maw, a tate uh buai a buai a ding. Yes, man lo. Pawlkhat le a tate inn a sem khia nu le pa inn a om cip ding. Buaina bel tam zaw ding e ve. Kibang vet lo, khat le khat kibang vet lo, tua i ciang mi a ding zong kigen thei lo. Ciang tua i ciang ken zong tua zah lian lian ciang a kong gen thei ding a om tuan lo, khat le khat kibang vet lo. Khangnote le ku, oh, gen sa. State khat le khat, I mean, state a kibang nangawn zong maw khangno khat le khat kibang vet lo i buaina. Tua bel kibang lo ding. I uk zong kibang lo hi ve. Ei khan dan kibang lo. Tua le, no. Hi, ei kiang hai. Family time khong a zang tangtang a kitam lai a. Nasepna gam hi dai ciam maw, kibang lo ciam maw. I family time i cih ciang a pen gentehna, i na ko bang hi leh, i bang le, i na maw la sak khawm, thu ngen khawm. Cih lupma, cih la khawng khat veivei nei thei. Tua khawng bek hi inteh family time. Tua lo a mi a pen hi leh, a maw gentehna. Ken mi a ding thei lo, a hiang a, but I heard maw, mi kiang pan ka zak hi leh a maw pen. A maw zong tua dan tek mah. Tua dan hi leh family time hi lo ta. Hi lo ta maw. Ko a ding a, ko lam a ding. Nai bangzah a sung bang hi ding? Nai 1 nai 2 khawng tua hi. Nai 1 tung hi se dia. Ya, i thungen tek la sak zong sawt vet lo pi. Biakinn a sawt mahmah ciang nai 1 lang khawng khi ve. Ya. Tua bek hi mai ta ve. Tua bek hi mai. Tua lo pen i om le om lo kithei lo lai ding a khat le ciang. Ko bang tua ci kai lo, ka vek ua na sem ka ciang ua maw. Ina zan ka man uh ciang ua kisu ina an ne khawm ka vek ciang ne khawm lo, bang le tung masa na an huan ci dan. So US a dingin bang thupi pen ding? US a ding wang, kei a ding bang le, I don't know, ki-it ding le kitelsiam ding thupi sa. Sum maw, hun maw? Tua dan te a bel maw. A vek a thupi hi ven. Thupi. Everything is necessary. Necessary maw a vek a. A hiang tua teng pan na tua bel lunggulh pen ing. A dangte tawm ka nei phial zong hi tam deih ing. Tam na deih zawk pen sak ve. Which one? Koi hi ding? Hamsa e maw, good question. Tam na deih zawk maw? Pakhat hi leh, sak bel haksa e. Ya, kei a ding pen, ka family pen kei a ding thupi hi. Tua ciang ka nasep pen, khat veivei ciangin ah ka nasep ka nai khiam in ah family time la zaw ci om kha ding e. Pakhat leh, ya, family time bel innkuan lel ciang a, a ki-it hi sai lel maw, a kimumu sai lel na, na sem ding, sum tam ngah ding, tua leh innkuan nopsa ding. Kibang lo e. Ei, i tambu tha maw, i manphatsak kibang lo. Nang a ding bang, bang ei tam? Kei a ding bang maw. Na pate nen kik in cia gen uh. Khat le khat om khawm a kiho khop leilei ka na a nuam om lo e. So, yeah, tua nopsa ve cin maw. So, did you give your time before? I would say yes, but khat le khat i man hun zong kibang lo, innkuan khat nangawn ah i man hun kibang lo i ciang a, kitelsiam bel thupi pen. Yeah. Tua leh thupi na sak pen kitelsiam nai ve leh. Yeah, I would say kitelsiamna gen mun pian ing mata. Innkuan family time zat khop ding zong thupi mah e. A hiang a thupi na sak zong pen kitelsiam nai. Kitelsiamna thupi sa. Kitelsiamna ci pen ding a cian na innkuan zong a tawntung a i vek a zong kihanciam khin zo lo e. Kibang lo ci ni. A hiang gamdang pawlkhat le lo pen maw family time pen thupi sa ngiat a ciang a, a nasep uh pen a nai haksa zaw mah in a family time zang zaw ci zong om hi ei pawlkhat. Bang le family oriented mite hi le tua ci ding e. Ya, ya, ya. Tua ciang a ei mi sung a i leh tua dan ei mi maw, a nasep tam dia. Na kisem nuam tua ei mi na kisem zaw mai sa mai bang bang ci leh. Ei pen ei a ding bek, ka nu bang hi leh ei a ding bek nungta lo maw. Leitung a pen kua hamphat sa pen ni a ci leh mi a ding nungta te a ci dan a e. Amah ka nu bang tua dan a mi Kawlgam haksat tawh e maw. Ama a gim le tawl zong e. Buaipih man lo ina. Na sem tangtang ina. A neih sun na pen Kawlgam ah. Singkungte khawng, khualamte khawng, khakzam ah. Ya. Ya. Tua i ca kei bang bel telsiam ing. Telsiam. Ya. A hiang a naunen a neite, ko bang ka vek ua hi dan a dawh kai ciang ua. Tua pen hi thei maw. A hiang a naunente bang tuang khangto ding a neu. Khawng bang bel hun lak tangtang kei lang bel. Tua lo i hih ding tang om lol ziang liang ci mai ni, i free time a pen kicim man vet lo e. A free time pen a free hi lo ina i lak kul. Yeah, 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 basically. We need to take free time. Yeah, basically. Nang na khensat kul ma. Yeah. Sem nuam leng sep ding vive ciang ma. Yeah. Man la phot leng bel. A tamzaw pen tua le family time pen kinei khol lo dei maw. I dip lia kel a la ngiat maw. Hi dan. Yeah. Thupi taka lak ding haksa ta sak ve. Hamsa mah wa. Na kisem zaw ta ciang maw. Ya, a hiang a khat le khat kibang lo i ciang. Kibang lo tua ka ci. Pawlkhatte pen a maw nisim a zong a hih zo om ding maw. Om ding e, tua bel om ding. Ciang a, a hih vet, maybe a hih nawn vet, a hih nawn vet lo zong om ding e, pawlkhat. Kal sim a zong a go a an van a khawm kei zong om ding. A hiang a kal khat nangawn a zong khat vei khawng kimu bek zong om ding. Kha khat a zong a kimu khawm lo zong om thei lai ding. Ya, tua i ciang a pen. Tua le, tua teng a, nang i muhna ci ni maw. Nang i muhna bek ahi maw tua pen. Tun US lam khawng a te hi le family time pen. Ei lam dan, ei lam hi le i sep ding om lo e zan a. I ut a duk kei tu khawm hi mai e. Ya, kam kikum hi mai e. Tun ko khualam ah i kikup ding om hi tuan lo e. Khualam bang ciang nai sawmsawm dong paupau hi na, ciam ni khawng gen gen na, sial zon thu khawng e, ai kei le an lak na thu kikumkum hi mai. Tua pen i family time om suak e. Tua hi na, tun ei bang tua dan om lo hi ciang a, tua teng ah, i nasep pen a hoih nai maw. Nuntak ni ka sa. Tua family time zang zo lo i ciang a i supna maw. Bang khawng om in na maw? Innkuan a kimu. Ya, khangnote pen hi leh bang ci ding ia. A depressed nangawn uh zong gen ngam lo hi pa e. A na ci ding maw. A nu le a pate a buai lam uh zong, a mu zong mu gige ding ahih ciang a gen ngam lo, ki close lo hi pa e. Close lo hi pa. Ki close lo. Aman gentehna lawm ngai a nei nangawn zong a nu le pa tan thei lo, a lawm tan thei zaw ci na khawng e. Ahih kei leh amah lawm ngai takin kikhen in a, ahih kei leh lungkhamna nih a lai a lem lohna om in a, a nu le pa tan huh thei lo ding la buai lai, nang le nang hih ve ci na khawng. Kiza mun zaw ding ahih ciang la. Ahih ciang a, ci maw. Amah, a innkuanpihte sang midang, ahih kei leh a close friend ten thei zaw ci a. Tam pian. Tua le bel, tua bang Mangkangte bang tua ci va tam. A deih, gentehna, a deih uh zong gen nawn lo ding. A lunggulh uh zong kitam gen nawn lo ding. Innkuan pen thupi mahmah maw, tua na khat le khat i close kia leh, amah ong kia leh a dang khat kiang kigen hi ta. You know, like, a dam loh dang hon zong gen lo. Tua le bel kitelkhialhna bel manlang mahmah ding ahi ve. Manlang e, khat le khat zong. Innkuan sung a kiho nawn vet lo zong om mai inteh. Om kha mai inteh ciang. Ya, takpi a takpen. Hopefully not, but. Tua ka cih nopna maw, a vek hi lo e. Khat nih om kha ding e. Bang hang hiam cih leh na sem ngei ngai hi veng. Kiho, kimu om nawn lo e. Kimu om lo i ciang a bel kimai ngap nawn lo ding uh e. Kimai ngap nawn kei leh bangmah gel thei nawn lo ding uh e. Ena, tua i ciang kikhop khawng zong maw, mi tawh kikhopna, like, pawlkhatte leuleu ciang a inn va kimu lo in a biakinn a kimu zaw, bang hiam cih leh biakinn a delh suak ci dan khawng bang om e, nasepna pan maw, tua dan khawng zong om. Tua na ngei leh nasep, tua dan na i sep ngeingai a na hang in a i nuntak nading uh a i maw mi vei nang a hang in a tua dan koi pen thupi na sa zaw tua tengel te ding. Tua pen bel maw kei a nang a ding a ka cena. Nang a ding ai pa kai maw. Mi kim a ding in phi kul lo e nang a ding. Kei bang bel maw sih dong na kisem ding ai ciang a khat le khat. Hi dan a we're not gonna be young forever. Tua i ciang a hi dan a om khop, om khop maw khat le khat kiho. Ci dan pen thupi sa ngeungau. However sang a sum bel zong ding. Ai nga mi tawh kiho man lo liang a sum zong lo ding. Family time. Na innkuanpihte thei lo zah dong a sum zong lo ding. Sum zong lo ding. Yeah. Bang le. You must say, yeah. Yeah. Na innkuanpihte gentehna inn kua hah lo, gam kua hah. Yep. Tua ci dang la man lo zel ding. Innkuanpihte thei lo liang a. Inn hong man lo liang a. Ha. Na sem in a, tho in a, na sem. Ci pen bel innkuanpihte a ding a kizong bel hi mah maw. A hiang a pen innkuan i a thupitna zong thei in a nasep pen kikhel thei dan a ken mu e. Innkuan pen kikhel thei lo. Yeah. Kilak, kilaih thei lo. Nasep pen a hoih zaw kizongzong thei maw, Pasian kiang ngen lo zong hong pia ding a um mai a kei. Yeah. Tua i ciang a i dan a communication neih tangtang cih pen lunggulh huai sa mahmah ing, bang hiam cih leh nu, ei mi a tamzaw nu le pate a ki-communicate dan a kei bang deih kei mai. Amau, ei cik kei ni. Amau nupa na leng maw. Gentehna, ua nu, ci khong e. Ciang a nang bang hi leh, mang ci ni maw. Mangnu maw dai. Mangnu nu, mangnu pa ci ni. You know. Khat kisam dan nong zong close lo lo. Close lo e, amau zong cian, bang a cian zong hi lo ina. I seng lo e. I kigamla lo, kisap dan. Tua e. A ciang a, yeah. Yeah. Very concerning. Tun Zogam zong tua ai ciang maw. Hun hi zah lala zong tua dan hi lai ciang. Ei mite i dan e. Tua ciang gamdang khong bel gen vet lo e. Yeah. Tua ciang a, ki close lo limlim ai ciang a, kimaingap lo ai ciang a, thu khat peuhpeuh kideihsan kigen le bel. Thihsiah. Yeah. Tua bang le tam ziauziau ding. Yeah, innkuan. Kitotna ci khong, inn pan a paikhia ci khong, om nawn lo ci khong. Tua bel om inteh. A om le zong pau nawn vet lo ci khong. Amau le amau hi. Amah ki pau nuam nawn lo, zong open nuam nawn lo. Open nuam nawn lo. Yeah. Tua bel tam semsem ding, a kigen lo. Yeah. Ang tua pen bang kei ka ngaihsut pen gamdang tuamtuam tua dan ei ciam a. A hang a, tua ka ngaihsut sut laitak a sia ten zong gen e, sia Jem Pau Pun bang gen e. Kei bang ama ngai. Nu US kong a te zingsang a heh sang pusuak tua kei bang. Pau lo, pau lo. Ei siate va hawh ina. Hua lam ka sa tho ci, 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 ci pai na, a lungkhial maw, bang maw, kithei lo, ka cem na. You know, amau pen bing cip tai. A inn, midang ci kei a innkuanpihte mahmah kiangah zong a deih gen ngam lo ci ni. A lungsim zong gen ngam lo, a mai zong lak lo, ei ciang a, sungkhia ngam lo, ei ciang, midang tungah bel gen lo di e. Tua ci ci om ngei nga ci. Ci khong i dan khong om, khong en in ci. No, some people said, US lam ah maw. A lot of people said maw, yeah, I'm not a morning person, cin. Ho lo ci dan e. Yeah. Like, mi zingsang tung hopih kei ci dan e. Tua pen taktak bel morning person ci ding hi tuan kei ta pen. Bang ci leh, zingsang na thawh ciang a mah, na nuih sisau pen ta pen, nang i reality hong suak ding e. Zingsang a na, i dan a na thawh leh zong ta pen, nang i reality e. Morning person tawh kisai lo a om kei. They say, well, kei bang coffee dawn lo maw, niangtui zong dawn lo. Kei ciang a bangmah dawn lo, ci mai ni zingsang, bangmah zong ni lo. Pawlkhat ten pen, I don't have my coffee yet maw. Kei ka coffee dawn nai lo. So I'm not awake yet khong ci a, nasemna hong tung leng zong pawlkhat maw. Tua na ci uh. Yeah. Tua khit ciang a nai 11 sa leh, a mai hong tai sem, sem ci lo zong om lo lo. Yeah, tua bel, ka ci ciang kikhialsak thei tuan lo maw. Yeah. Amau i culture zong suak kha ding. Yeah. A hiang, lam khat pan a mi khat tawh kimu in a kei pen morning person lo, kei pau vet lo ding ci pen lem khin lo ding maw ta mun khen tua. Lem khin sam kei a ta ran ba. Tun US mang kigen mun e ta ciang. Kei edit ciang a maw, kei edit ciang a ken video khoi en e. Tua u ham teng bek kei ve a nui nui pen. You know. Khangnote 25, 30 nuai ciahte bang e na thei na. Zong nui vava ci om kei. Amau le amau om ngilngil e. Om khiu kei om ziau e. Ka ciang Kawlpau le khat titi suak ve. Amau le amau a, amau i tupsan a om e, dan a om ina, kikhop khong a zong. Khong ci ziau ina, zong lu zong sing sing ci om ziau ina maw. Tua dan a i ciamnuih bawl ci khong e. Om khol lo ina. Ya. Tua dan om thei mai, om mah. Ka muh tamang kei mang video na live video te en leng tua dan tam sa zaw kai ve. Pawi khoi zong e na thei na. Tua dan om mai. Tua ciang a hi Zomi khawmpi khong a pen. Tua dan a, a bang a le. Tawmcik khat khangnote uk dan a ngom ai ciang a. Tawmcik khat. Ne ne. Loh la le. Tawmcik lo kiling e. Tua lo biakinn khong ai le ci om ci lo maw. En kei biak a mun a pai lo kai ciang maw. Online pan a ka muh ci ni. Ya, tua ciang ka muh bek lo sia tua zong gen tak pe ciang maw. Wa lama te ci kei uh e. Tua i kiban lo nai pai e. Ya, hi lo bel maw. I mean, US lama bel maw tua dan a. A pau lo khempeuh zong maw. Don't judge the book by its cover ci dan a. Ya, ya, ya. I muh lo, i muh dan tek om ina, ei om nop dan tek a ki om e. Ina, you cannot force them either. Tua dan pawlkhat ken zong thei ina. Haksa peuhmah maw Sunday school khong a pai pawlkhat te pen zol kei kul ina amau nuamsa nai lo zong na hi thei. Ina tua khit ciang a amau, they don't feel fit in with other people. Tua ciang a pawlkhat te pen a pau lo hang a pil mahmah zong na om e. Gentehna pau mel lo a hiang a nerd mahmah. Ina tei mahmah maw a lungsim pen a pil mahmah ina IT khong siam mahmah. Ci dan khong zong om leuleu. Mi khat le khat personality kibang vel lo hi ciang. Personality tawh mi judge ding hi leng bel, tua dan khangno tam peuhmah maw. Ina, a hiang a muh a lawmte tawh om uh ciang a lah, they're very active. Ci dan om e. Tua hi ciang a, i Ki judge thei kei ci ve. Ki judge thei kei, yeah. Ei mite i culture khat tawh tawh lang. Ei pen bang ci bel nei a ci nei a. Gamdangte le amau pen, amau bek a zong nungta thei e. Yeah. Ei pen a phoihphoih a nungta te. Yeah. A beh, a phung. U sung nau sung tawh nungta ci maw. Tua ciang a bangzah ta pil zong a pau kei le bel. Kong ei pen a bang a le a kikhasia ding minam e. Yeah. Ei i khankhiat dan maw. Kei hong ka tel zawh sawtna lo tawh pen maw. Nungkum khawng hi na, nungkum kum bei lam a. Ei mite pen beh le phung tawh kinungtate i ci maw. Tua pen ei ut bek i cih leh lem lo ci. Gentehna pawi bang ci a, khualam bangah. Tua phamawh, ok, tua amau pawi, tua mopawi khawng ei pai lo hang ngah lel. Cih pen kingai ve, pai kei le cin mopawi bel bawl veve ding e. Ei kinuak sok e na, kikhen sok om e. Tua ei dan ci ni. Tun gamdang le amau pusok le amau, tua dan ei dan a beh le phung a kizui zi cih bang om lo e. Tanu cih kem lo e. Amau mun khat a pai na mopawi le bawl ziau e. A nu le pa zong a thei lo khat om lai ding e. Om in cia, tua dan om mah in cia maw. A hiang tu ciangciang kei theihna bel, beh le phung bel bang le kikan tangtang, dah ciang zong kidahpih tangtang maw. I pawlpi mite zong hi, tua ciang a. I US lam ah maw ko kiang a bang hi leh, i u le nau om lote bang hi leh, a beh va kikan in a, a nop uh ciang kinoppih maw, mopawi khawng om le zong, tanu kiseppih cih dan khawng e. Tua dan a u le nau kibang lote beh tawh kipai takpi e. Beh khawng a kikan cih dan maw, khuapih cih dan khawng kipan. Kikan in a, kizop thei bang kizom hi mai ve ei mite maw. Ei mite tua dan i ciang a. Tua teng a phun lo pau lo i om le bel ei val hong suaksak ding e. Gamdang ai le bel easy e na theihna. Tun kei bang kei dong ka ut pen tua i ve om hithiat ding. Computer mek ding ngam hithiat ding. A hiang a tua pen ei mi sungah kingah vet lo dan. Kiphasak ai kei le kiliansak ai kei le amah bang hiam. Tua nang tuat lian uh e. Tua ei mite culture le hi tu laitaka AI hun ci ding hiam, IT hi 21st century sungah a khang dingte bang hi le. Ei mi culture khat a lem vet lo tampi om tai. Tun gamdangte le amau bek gam sungah om in a na sem ziau ci khawm e. Innkuanpihte en e a man. A ngah ei mi sawt tuat na hi thei lo. Dan ai ve. A hai ing tuat lian ding e. Ya, tua dan pen maw. Mu taw. Ya, om in a. Tun bang dang zong tua dan nang guak very introvert na hi ve maw. A hiang a mi tawh tua dan nong kikholh ciang a nang zong Zomi khat na hi ciang nuamsa na hi na la after you get in, right? Like with the people. Tua dan na hi ciang a bang le khangnote pen a nu le pate na a hilh lo hi ding e tua dan. Bang le communicate tam lo ding ai ci ci dan maw family. Family time ang suak ai ve. A nu le pa in hun pe zo nawn lo. Family te na a nu le pa te na. Na ho le maw tua dan kikhop ciang gentehna tuni kikhop a an kipia ding ai ciang a maw an kipiakna na hu o, na om suak o maw. Tua tang, tua tawh ciah o maw ci dan hong ai maw. Hi le pen bel ki um maw na bel lem in um ai maw. Lem ding. Tua bel kei muhna hi sam in a. Pawlkhat ten bel khangno pawlkhat ten kei ka kithuahpih ci mai ni maw a maw tua dan omte pen i culture hoih sa lo ci. I culture hoih sa lo in a kigensiatna tam ai kei le thupi lo lua gen to ahi zong e, like, a maw. Zong hi mah ding tua US a bel ka muh khol hi. Tua dan a gen uh e. Bang nuamsa lo. Ka ci ciang maw US bel ahi ding ti cia ka muh pen bang ci le. Nu le pa te na thei pen lo khawh bek e. You know? Na sem teng tong ding. Farming hi zia amau theih pen. Kham lamah lo khawh dan bek thei, amau IT khong thei lo. Mite communication khong hoih le i nasep senpi ding ci amau thei lo e. Tua ci amau kikup pen bang. A tua teng mang kikum ding e. Lo khawh maw. Lo khawh vai khong kikum ding. Ai kei le a nasepna vai bek kigen gen ding e. A nasep pute hoih lo na ci khong. Tua dan, tua dan, tua dan hoih lo na ci khong kigen ding uh. Tua ci a nasep koih dan koih dan kigen ding. A dang pen for next maw. Amau pen, amau a pen past gen tam zaw e. Tua ciang a tua lian ai ve. Bang le. A tamzaw pastor hong paite, ci mai maw, nidang khawng, ci mai tun bel kikhangto ta in maw, thugen dan zong kilamdang ta. Nidang khawng a pen ken zong tua dan boring sa lua. Bang hiam cih leh pastor pawlkhat hong pai, nidang pekpek ai maw tua ka gen pen. Hong pai uh ciang a pen, kei nidang lai tua a sem hing, tua a sem hing ci-in a, mailam a ding om lo e, a gen lo. Yeah. Nothing for the future. In a, ei a ding interesting lo lua, ei pen mailam ah bang a piang tam ci khangnote pen kilawp e. In a, plan bang nei ci pak ni, zingciang plan i nei leh, i tuni na i sep ding teng sem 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 in a tua ding ki excite maw. Tua lo a, past a teng bek pen gen in a, tu laitak a bang sem cih ciang bek phadawm lai. But they wanna talk about, you know, like, ama hun lai a, tua hun lai a, tuate hun lai a, tua dan ki hi in a, ken pastor ka sep zawh tua zah hin tua lai-ah ken sem hi mi tampi tak piangthak hoih mah maw. But i Pasian thu a bang hi leh a mo thu hong tam ci mai ni. Mailam ah bang leh a man bang hih sawm cih zong gen lo maw, tua ciangah a past bek gen ci mai ni, ken zong ka gen a ding thei kha, a past bek gen ciangah pen lim nawn lo i kha an. Ciangah en hong thei lo. Kal khat a khat veve kikhawm in a kha an lim lo ci mai ni, tua dan te pen. A hiang tu lam ciang tampi kikhel ta maw, siate zong thugen teu pen deep mahmah ta. Ding a na ci e. En i theih loh thu i lai ciam a. Kham lamah amah i pastor sepna khua nang thei maw? No. Thei lo e. Kham lamah singpuat ci pen nang try ngei maw le? Try ngei lo, thei lo e. Aman amah haksatna gen kei en tel lo e. Tua tel lo khat a cim ding mah e. Na thei na. Cim di ven. Singpuat ci khong, sing ek ci khong, buh suan ci khong. Tua khangthak ten they never try. Try ngei lo dia mau zong, hi ngei lo dia. I relate lo khat bel maw ki bangzah tang gen zong ki interest. Interest zo lo e, tua ciangah ka cih nopna maw kei bang ka edit ciangah e. Ahi ding mah, khangnote bel biakinn pai ding khong thadah mahmah ding uh khat vei ciang. Ciangah kipawlna sung khong kihel ding khong, kikupna khong ut khol lo ding uh. Uliante tawh maw, bang ci leh ei pen e, i tuakkhak thu kibang lo e. Le tua khangnote bang le tun a omsa khat pen sin ding hi lo in a om nai lo bang om tam ci ei lunglut e. Tua sen kitung ta e. Tua level kitung in a, a yang a i nu i pate pen i neu muhna hi lo in a, amau pen a gen ding uh pen hi bekbek om e. Tun kham lam bang maw, phakan ah suangto a pai uh pen kum 20 val tai ve. But amah tawh conversation va bawl in a, communication va bawl lecin a phakan pai mang gen ding e. Bang hang, a gen ding dang om lo e. Aman tua bek thei cia, tua bek gen e. Ai, a ding a la ning vai lo ta hi kimu leng hi tua bang gen den, gen den. Li vei nga vei gen ta e. Kung nung gen sa hi ci leng amau khasa ding e. Tua ciang tua teng a bel US diakdiak hi, Kawlpi zong tua dan hi ta ci leng US a bel khantohna hi dah ta manlang khat a bel. Nu le pate tawh i dan a i gap pen e. Gamla lo ding. Tua teng a bel, bang ci ding hi a. Kitelsiam kisam mahmah ding. Kitelsiam zong, kitelsiam zong lo lai ding uh. Kitelsiam nading zong, you know, tampi tak ei le ei, we need to build many things, you know. Kitelsiam zong mi khempeuh kitelsiam zo lo e. Nang mit tawh khat telsiam zo lo ding ve ci. Khuaza lo khat telsiam lo ding e. Tua ciang na telsiam ning mit tawh te i feeling pen a masa nang na sin phot kul maw, na kan phot kul. Tua mah bangah nu le pate khong tun sia thawn bang pai maw, you know. Amah hi leh nupi papi ten deih mahmah e. Why? Aman nupi papi te i culture khat nidangah amah i gamtatna teng le amah i tua amah i zia khat teng gen a ciang nupi papi te tha ngah e aw, naupang te na ci a di e. You know? A ciam nih bawl bang amah tel lo tampi om ding e. That's true. Man lo. Tua na nom. Tua ciangah khangno youth, khang US a pen khangnote tawh nu le pate hoih taka kina khat dih le kei muhna. Khangno youth service khong maw. Thupi mahmah ding. Youth service a lem kei leh lem lo ding. Khangnote i gentehna tun limitless e. Ya, nak thupi lo. Khangnote in tuan huai kik ding e. Limitless in. Tua leh khangnote pen hong kipumkhat khawm ding. Nupi papite hong amau lamah hong kipumkhat khawm ding. Tua teng e lah, palai a sem ding khat kisam. Tua bek hi zaw. Tua lo nupite a dan bekbek in pai amau nu ei pen, ei mite sungah pen nu le pate i cih dandan a kitai zaw i ciam a. Amau deih bang bek hong paipai leh khangnote hong cim ding in ah koimah hong kihel nawn lo ding. Khangnote a bek ci leh nu le pate na thupi hong sa vet lo ding. Tua ciangah ei a taka thupi taka pai ding in ah khangnote hong limitless a kibat tuamtuam award khong a tuamtuam kipia ding in ah a tuamtuam om ding. Tua tengel pen, tua tengel a palai a sem ding khat om le bel. I think hi pen tua dan, tua dan hi. Tu i nute bang pen amau tua dan a muh teng gen a i cia tua dan, tua dan hi ding. Tun ei bang hi le tua dan, tua dan i cia. Tua ci i kitelsiam nading ci pen a kawmkal ah khat counseling ci ding maw, a kawmkal ah a sem ding khat maw. Om le bel, I think. Tua e, ngaihsut dan kibang lo i ciang a maw. Hai kisa tuak ei. Zong thupi kisa lo tuak lai. Yeah. Nupi papi ten tate tu a na nu le pa kipilsak in na nu le pa kam nial pai. Ya, thu hong mang nuam lo pai ci. Nu le pa ten bang. Taten bang ci. No un lai bek bek a ngaihsun sun. Hi teng US hi ta maw, mi khangto ta, nang gen bek man sa. Mi zat khangto ta ci. Eng le pan tel thei lo. Tua teng a pe ei kitam i ve le. Tua lian e. Hei tam bel thei lo. What do you think the solution should be? Kei muhna maw. A solution ding maw. Solution ding bel ding a ciamna. Khangnote nu le pa gentehna maw. A tapa in a, a tate in a nu le pa khe gen le nu le pa sang zo lo ding. First. Sang zo lo ding uh. Nu le pa in zong a tate kiangah tua dan, tua dan kipilsak, tua dan ci a tate sang zo lo ding uh. Bang, ei mite pen nu le pa in a tua dan, tua dan ci le zong tate sang zo lo. A man lo khat maw. A man ahi zong kisang zo lo. Tate in a man mahmah in a, nu le pa in a man lo maw. Tate i cihna pen hoih mahmah napi in a, a hoih gige zong pen amau sang zo lo. Thangpai e. Tua pen bang hiam cih leh, khat in a, a tapa in a, a nu kiangah gen in a, tua dan, tua dan, tua dan ci a gen leh a nu sang zo lo e. A yang hoih sa e. A yang sang nuam lo. In a, midang kiang dong. Tua pen a man mah hi ci va dong e. You know. Confirmation pen a mi kiang pan la e. Tua ciang a, ei pen tua dan minam e. Tua ciang a, ei mi sungah solution ding pen bang hiam cih leh, khangnote zong a zahtak hi ding. Nu le pa zong a zahtak kha hi ding. Tua bekin na sem thei ding. Tua in a palai sem thei ding. Kei Kawlpi ka sepsak tam lo ta pen. A tanu in sipuai sem nam. A nun phal vet lo. Tua ka om kal a pen amau kitawng den e. Kikhasasak liang uh maw. Tua kei pai in a va gen, va dong ci ni. A nu kiangah nitak, ka nu kiangah hong tutsak zel in ci. Kei pai in a nai 2 ta bang nitak khat a va pai in a. Ken amah i nidang a, a lawm ngaih thu khong maw, amah kum 60 val ta e. Amah i khangno le a lawm ngaih thu khong va dong in a, tua kikum tua. Tua dan, tua dan ci. A ni ni na bang ciang a pen. Tun en lecin khangnote bang hi leh, en kik lecin Kawlpi sung bang na pawlpi sung khong ahi zong en lecin khangno a nasem nuam valval khangno khong tam lo mah taw ci kai ve. Ya, tam lo mah ci. Tun en lecin khangnote bang vak in a, cycle tawh vak in a, vak in a, a sum a kisap uh leh nupa kiang gen mah. Ngen in a, tua dan, tua dan, tua hi in a. Tun bang kei bang hampha hong sa ing ci ken. Tun a tanu bang nasem nuam mah. Nasem nuam in a, tua dan, tua dan ahi ciang a. Tua hi dan ta na nei, ya, nang pen lucky mahmah maw, hampha mahmah te. Thupha sang te maw. Tua ciang a, kei bang hong eng mahmah in, tua dan gen pen. Pha le. Ka ciang tua dan a, a kawm a, a ta in zong. Counseling. Counseling maw. Counseling pen, zuzu counseling hi lo ding. Na tanu pen tua dan tua hi lo ding. Amah i lungkim ding a paipih phot ding in a. Amah pen a tanu a neih lam pen hamphasak mahmah ding. You know, na tapa pen hi zah ta, oh, thupi hi lo maw. Tua khat om le bek, I think, ei mi sungah tua lo haksa lo ding. Tua na gen pen man lua. Bang le, a tamzaw nupi papi ten maw. Mi kiang pan confirmation la e. Mi gen teng um in a, a tate gen um lo ahi ciang a tate open nuam nawn lo ci pen tam ci ta kha. That is very true. I think they can take away this one. Tua pen ngai lo zong a huan hoih ta bang ci le tua pen maw man lua. A tang khangno tamzaw in a tua dan gen takpi e. Ei mahmah zong maw, kei mahmah zong tua dan a la ing. I nu le pate en gen in a, she, nu naupang kisam kei ci in a, a dang ciang a i lawmte pai ding in a, a nu le pate na phal leh an phal pong e, you know what I'm saying? Tua dan, tua dan, yeah. Ding a bang e en lecin. A deih ngi e khin e. Hoih sa i ve ta pen. A tapa gen pen zong man sa, a hiang a aman, a tapa muhna aman confirm nuam lo. Thei na, sang nuam lo e. Mi kiang a va in a, tua pen, a tapa gen zong gen lo in a, tua pen tua mah hia, ci va dong e. He a ci leh confirmation la e. Mi kiang la sese. Ei pen tua dan e. Tua pen amau zong a mawh hi lo. Amau pen tua dan man a kipat ta ai ciang a amau a pai. Tua pen ei khang a i khel ding hi na. Tua ciang kei bang US khong ka et ciang maw. Ya, ka et ciang US khong, Singapore khong, Australia khong a zong. Ei mite ka et ciang a, ei Zomi bup ci ni maw, ena. A hiang a Zogam khong, Kawlpi khong i leh tua pen, effect pen, bang a leh tam, lo, side effect tam lo lo ci ni. Tua dan i hih veva lo hanga buaina tam nai lo. But gamdang pen e, khantohna la om khangto vava e. Kitelsiamna dinga cinna om kei le bel maw, a kitel zawh kei uh leh kikhen mang ding e. Tua dan om ding ci la uai zaw lai cianga. Khangto mah ci ni maw bang le. Kum khat kum nih sungah tampi kikhel ziau e. Bat pak ding hi lo maw, ei pilna semna khong e. Tua i theih zah ciang tua i paipai le bat pak ding hi lo bang ci le. Ei tua i pilna laitak pen mai kum ciang tua sanga phone khat zong e, en pen leng e. New version ahi zong e. New banga khangto hi ziau, like iPhone peuhpeuh en zong tua kum tua kum a, ya, kikhel to den e maw. 12 peuhpeuh ka om lo. iPhone 12 peuhpeuh ka om lo, tun 16 bang hi ta. You know, en 12 zangzang lai ci la. Nang 12 mana zat? Yeah, 12 Pro Max. Kei man 12 mini, nang a zang zang kei lai nge. Ya. Tua dan mu ing. Tua ciang a bel, ya, tua ni kihoulimna thupi e. Nang kiang pan thu tampi ngai ngai. I got many things. Ken nang kiang pan sin hi zaw ing. I got many things. Yeah. Well, it was nice talking to you. Ken zong tampi take away nge maw. Ngaihsut sak te ta ce pawlkhat. So, ka Huiva podcast zong etsakte tungah, ya, US i thei ni ai zong maw. Tua ni podcast zong, you can tell something. Tuni ka gen khialh khong om le maw. Hong maisak un la, khat le khat pen i opinion kibang thei lo maw. Tua ciang zong i muhna zong kibang lo thei. I sandan zong kibang lo thei. Ciang a, ka gen khialh om le, hong maisak un la, a hoih om le, khangto khawm ni. Khangto khawm in a, i khantoh ciang zong kilungdampih ni. Cih zong gen nuam ing. Khangto lecin nang a hampha pen maw, midang zong hi lo, nang hampha masa pen hi teh. Ci nuam ing. Yeah, that's it. Yeah, thank you so much. Okay. Ina, okay, lungdam ina tuni ya sanggamnu Mang Nu ina. A hun hong pia ina, a lungdam mahmah ina. Ya, amah pau thei lo ci. A pau thei lo ci le. A pau ding lo, kei bang. Amah kei bang a tuh ngam lo. Pau thei lo, na muh dan lo maw, ya conversation amah communication siam mahmah ci ni ina. Ei dan a, ai US a thupi, a masa pen bel kikup mah bang a, US le Malaysia kibat lohna ci khong mah de. Tua ciang ina US a amau nasemte ci ni mah ding a. Ai mite a tamzaw in bang na sem uh hiam maw. Hi, ken tua pau zong thei lo, lai zong thei lo te bang hi leh, sep thei zong nei lo te bang hi leh, bang teng sem uh a maw. Tua ciang ina pau theite ina bang teng sem thei a. Skill neite in bang teng sem thei a mah de. Sum neite in bang teng sem thei a ci khong zong. Tampi tak kikum khawm thei in lungdam hang ina tua khit a. A thupi mahmah khat pen khat vei ciang US om khong zong kia sum bel ei kianga zang leng tam e. Kawlgam a zang leng tam. Dollar 100 pen teng li lang ciau. Tam e. A yang ina ding a cia amau ni kha khat a an nek man uh, mi khat i an nek man uh pen. Sai a ne hi leh dollar 300 bang ciau. Dollar mah kizek ai ciang a maw. A dollar mah zang ai cia dollar 300 pen, ei Kawlgam sum hi leh teng 10 le teng 5 bang tung to veve maw. Ai ciang a, amau sum ngah, a sum ngah uh hang a, a zatna uh zong na tam veve. Ai ciang a, 3000 a 1000 in a, an nek man 300, a tax mah tawmtawm hi leh amau a ding pen a tam cian pen leh, innkuan tawh omte bang zong 1000 cian zo bek ding. Ai kei leh innkuan tawh om lo single te bang leh 500 khawng bek cian ding. Ai ang tua 500 pen cian lo thei lai. Sangkahte bang leh cian lo la lai ding. Ai ang Kawlgam hong khak le bel, 500 hong khak le bel teng 20 e. Ya, thupi e tua pen. Ai ang amau zong haksa mahmah uh. Cinopna awl tuan lo ina. Tua ciang a hi i bawlna hang pen khat vei ciang ina en hualamte i nuntak khuasak zia le nisim nuntak zia thei lo i ciang a khat vei ciang i lawm i gualte khawng va ki judge mengmeng thei maw. Dollar sang pipi zong kici thei e. Tua dan, tua dan, tua dan, hong khak veu vua, mohphu. You know, love gift. Hong khak veu vua, cia kipan e. You know. Kei bang Malaysia, pawlkhat ina, thugen lamgei khawng ka pai ciang a, hong thei uh e ciang a, a laisai kimuh theih nuam a ngei ci, sum khawng pia thei uh e. Oh, kei tua ding hi lo maw, no hi zah ta haksa zong e. You know, a nasep dan i thei e. Haksa mahmah i ciang a, Pasian kei ka nek ding pia lai maw tua dong. Tua ciang a hih pen na khol in na pungsak o. Bang ci leh, no i nasep uh pen ken mu maw. Ai ciang a haksa mahmah. Ka ciamna US khawng a zong, you know. Haksa veve nasep pen. Mi a hun tawh a sem tawh ngekngek ai cianga khatvei cianga US om cianga zong khatvei ciang en a nopsak khin ning va sak ha maw. Amau zong amau i dukha duen ne ku dukha duen ne ku maw. Ei haksatna dum mah ei tek a om hi na tua pen ei khoma a lian ahi le a lian mah om toto. Kawlten ca ci ci a ci na ci na banga le sang a let le sang khem sang a let le a khem a zong lian ding a cih mah banga. Ei zong ua lamah sum ngahna om mah banga a zatna om maw. 3000 a sang hanga amau 3000 mah a zek ko. Tua i cianga ya tua zong thei ei mi khat i cianga ei peh a tam het lo mi nam khat i lai i cianga US a omte i a daily life uh a nisim nuntak zia zong khat le nin thei lang val tuan kente ci general knowledge dana ta hi ka sap hi na aman zong a masa bang nial phot ma. Nial phot na yang a tuni tampi tak dinga US khonga i amau i family time a kipan mare amau i hun na tuamtuam a zatna uh le hi kum tamte le kum tamte i gap khong zong ma tuate zong kikum thei manina ka gen khelh om zong na telsiam un la mare nang i muhna le kei uh muhna kibang lo thei ding ka ciang nang i sanna kei uh sanna kibang lo thei ding. Tua hi manina hoih sunsun khat le nih om le tua khat ong na telsiam un la ong na sansak un la mailam ah zong kei zong maybe US pen a thu a zaza kei ciang maw. Tu zong kum khat maw kum nih khong ah hi sum bawlna lam khong tua zong bel khat vei khong bel a lei a bel kha khat kha nih khong bel US ei mite i pawlkhat liang a gen a ciang van ngam ma le va ci. Tua dan a kigen liang gam khat pen ya kei ka khe tawh va sik na me ina. Tua dan zong hi na tua ding a i gen gen teng zong man ding maw man lo ding kei muh na bek ka gen a ciang mi gen teng bek i zak a ciang. Ya tua khat ina tua khong ciang ina ka gen nop bawlpi bel tua khong ciang ina i hi podcast i zaihpih pen mara i kihopih ya Mangnu zong tua khong ciang a von nih thum tawh om na me. Tua gen nop hi zong kei mah tawm na nui lo luai ciang a ka cina ina tua khong ciang ina ya kei ka tate tua hi na na khol pak khong cina me ka thei lo mah tua khong ciang ina. Nong pai leng gen hamtang a don ning e. Ya ina tua khat ina tua ni hun nuam zang ina nuam mahmah ina no zong US an tun kik ciang a ngimna na tupnate hong tangtung semsem en la ciang limitless zong ya teng a cih na ken thupi sa maw. Thupi sang ina thupi kei thupi ka sak ciang a thupi hi tuan lo ina kei personal a pen kei pen hi dan a hun zat khop ding khong a uk mahmah kha kei ciang a thupi sa maw tua hi na. Tua khat ong thupi sang ci ong gen beh nong ngi maw ina. Lawmte ong man kei ta ina ko zong man nung ina. Tuni podcast hi ciang tua khol bal lo dia. Ai ve, lungdam luai. Thank you for having me. Yeah. Thank you so much.